Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte kağıtlar nasıl patlangaç ve nasıl hızlı giden bir uçak yapıyoruz öğreteceğim. Patlangaç böyle yapınca çok fazla ses çıkaran bir şey. Evet. Her neyse hemen videoya. Şimdi bir kağıdı alıp ortadan ikiye katlıyoruz. Ama aynı hizada olursa daha çok ses çıkar. Ya ben bunu resim kağıdıyla yapıyorum. Daha çok ses çıkıyor resim kağıdında. Ama isterseniz siz evinizde A4 varsa onu da olabilir. Evet, ikiye katladık. Ve şimdi onu bir kata daha katlıyoruz. Evet. Böyle olacak. Evet. Bu şimdi patlangaç yapıyoruz. Böyle katlanmış bir şekilde gözüküyor. Evet. Şimdi bunu şuralarını kağıttan uçak yapıyormuşçasına katlıyoruz. Evet. Yanına aynı tarafı da yap. Aynı taraf. Yanına da şeyini yapıyoruz. Böyle hop. Gördüğünüz gibi. Ve bunun bugün katladıklarımızın aynısını buraya katlıyoruz. Bu bizim 5 diye bir tane sınıfım var benim. Onda mod oldu da ben bir videosunu çekeyim. Şimdi evet oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu içe bakın tekrar ediyorum. Böyle katlıyoruz. Katlamazsanız olmaz. Böyle katlamazsanız ters tarafı katlarsanız olmaz. Ve şimdi burada bir çizgi var. Evet gördüğünüz gibi. Orayı da bunu böyle bakın. Şöyle katlıyoruz. Şöyle. Şuradaki çizgi olduğu yere böyle katlıyoruz. Evet. Ve aynısını öbür tarafa da yapıyoruz. Anladın? Biraz benimki düzgün olmadı. En sonunda da böyle duruyor ya. Onu ikisini birleştiriyoruz. Evet. Patlangaçımız hazır. Ve bunu böyle yapınca bir dakika. Bakın gördünüz mü? Öyle güzel bir ses çıkıyor. Evet. Şimdi ikinci şeyimize geçiyoruz. Şimdi yine bir resim kağıdı ama A4'te daha güzel uçar. Çünkü A4 daha hafif. Ben resim kağıdı yapıyorum elimizde çünkü resim kağıdı var. Evet. Şimdi bunu yine ikiye katlıyoruz ilk başta. Ama bunu şeyden öğrenmedim. Dedemden öğrendim. Size gösteriyorum. Evet. Hop. Şimdi ikiye katlandı. Onu açıyoruz. Yine bir şey oluştu. Ondan yararlanacağız. Şimdi size de yine göstereyim. O çizginin olduğu yere hepinizin bildiği gibi uçak yapışındaki gibi bir şöyle katlıyoruz. Zaten uçak yapıyoruz. Şimdi ikinci yere de aynısını yapıyoruz. Evet. Ve şimdi böyle şöyle yapıyoruz.
şuradaki köşe böyle. Bakın şöyle oldu bakın. Şöyle açtığımızda yine aynı. Bakın, şöyle aynısı gözüküyor. Biz de böyle katladık. Ve aynısını yan tarafa da yapıyoruz. Evet bakın. Şöyle açınca yine eski haline dönüyor. Ama böyle yapınca yani şöyle yapınca yine dönüyor. Şimdi şunu bunu ikiye şöyle yapıyoruz. Katlıyoruz ama iyice bastırın. Katımı daha çok süzdürün böyle. Evet. Şimdi oldu. Şimdi bunun yanlarını bakın şimdi size göstererek yapıyorum. Böyle. Bakın gördünüz mü? Bakın. Şöyle bunun olduğu yere doğru. Yere doğru. Bakın gördüğünüz gibi onu yapıyoruz. Aynı tarafına arkasına da yapıyoruz. Evet bakın. Şuradaki çizgiye doğru yana katladık ve kaldırıyoruz. Dön. Bakın. İşte oldu. Bunu 5'den kopya çektim. Neden bana öğretmişti küçük yaştayken. Şimdi bunun bakalım gidişine bakın. Patlangıcında sesine bakmıştık. Şimdi bakıyoruz. Evet atıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce uçtu. Uçtu. Bir kere daha atalım bakalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yine aynı yere gitti. Ama bu sefer daha güzel gitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Güzel bir çıkış yapın. Bay bay.